Hiidlased on üks isemoodi rahvas, seda teab küll terve Eesti, ammugi siis mina saarlasena. Aga mis seal salata, ühes asjas on neil õigus ka. Nimelt nemad siin saare peal usuvad, et inimene on osake loodusest ja saab ka nii koos toimida, et üks teist ei kahjusta. Hiiumaa on Eesti teiseks kõige suurem, tegelikult Lääne-Eesti saarestiku kõige põhjapoolsem, unikaalse looduse ja vägagi unikaalsete elanikega saar. Lisaks on Hiiumaa koos teiste Lääne-Eesti saartega osa UNESCO ühest alamprogrammist Inimene ja biosfäär. No see on nüüd küll esimest korda ajaloos, kus hiidlane laseb saarlase oma kõige vägevama väikese masina sisse, et minna vaatama maheveiseid. Kas lubad mul sõita? Jaa, palun. Vaat see on saarte vaheline koostöö ja usaldus. No Tõnu, kui palju veiseid siin karjas on? Siin on praegu 35, aga kokku veiseid on meil 240 ja karjamaid kokku on ligi 300 hektarit ja need on kõik siis Käinalahe lõunakaldal ütleme. Siin karjamaad veel juba 90 aastat tagasi hakkas karjatama minu vanaisa, kui ta peale vabatööst sõjast tulekut sai talukoha, ehitas talu, hakkas loomi pidama ka nõukogude ajal. Peeti kogu aeg loomi ja meie majapidamisloomad olid siin karjamaadel. Noh, see läitabki seda inimene ja biosfäär, et siin keskkonnas on, peab olema ruumi nii inimesel, loomal, linnul, et see keskkond säiliks. Käigu sisse ja siis niimoodi altpoolt nagu lükkad ta, seda. Allapoole ma sain selle niimoodi. Jaa, nii. Ja siis tõstad teda enda poole, kui mine. Tõstad enda poole. Üles poole ja mine edasi. Ei ära, tõsta rohkem. Sõida lihtsalt, sõida. Väärable! Tõnu ja tema perekond, kes kõik maheveise liha tootmisega seotud, kasvatavad oma hoolealused enamasti 1,5 aastasteks. Siis lähevad loomad müüki, kas nuuma farmidesse edasi kasvama või juba lihaks. Nii on majanduslikult kõige mõttekam. Midagi mandrile, midagi ka kodusaarele. Just siin, hästi liigirikastel rohumaadel on ka selle keha ikkagi see kvaliteet oluliselt parem kui see nuuma farmist, kus saadakse küll hästi palju kilogramme, kuid tema väärtus ei ole ikkagi see. Inimesed, kes elavad biosfääri programmi elu, ei teagi, et nad seda tegelikult teevad. Et see on nagu loomulik eluviis. Põhimõtteliselt on see loomulik eluviis, et sa elad seal oma maastikus ja ütleme, sellised säästvalt jätkusuutlikult. Põllumajanduses avaldub see võib olla meie puhul kõige paremini, sest meil on need sellised poollooduslikud alad. Need rannaniidudeks, mida te näete, need ongi näide sellisest tasakaalukast tegevusest. UNESCO programm nimega Inimene ja biosfäär hõlmab tegelikult ligi 700 unikaalset paika üle maailma. Selle mõte on, et inimene ja loodus kuuluvad ühte ja inimene suudab loodust majandada ka jätkusuutlikult. Programm hõlmab muuhulgas energeetikat, säästvat metsamajandamist, kalandust ja muidugi kohalikku toitu. Praegune pandeemia. Pandeemia on näidanud, et kuskil inimkond on teinud vigu. Mingisuguses globaalsuses ja ülemaailmses on ilmselt probleem. Ja nüüd see, et me tuleme tagasi oma ökosüsteemide juurde ja majandame neid ja saame hakkama siin. Toidame pinna, oma toitu kohalikule just, elanikule. Just, et see toob nagu selle biosfääri kontseptsiooni jälle tagasi siia suurelt, kuskilt kõrgelt ÜRO tasemelt toob siia, et vaadake, me peaksimegi elama selliselt, et me saame siin ise hakkama. Selleks, et üks kõik milliseid kohalike ressursse nii majandust kui keskkonnasäästu arvesse võttes efektiivselt majandada, on saar muidugi parim koht üldse.
tänase mahekarja näitel. Selleks, et saaks kohaliku veist süüa, võiks loomaga koha peal lihaks teha. Vahepeal oli näiteks Hiiuma suisa paarkümmend aastat ilma tapamajata. Sest see ei ole ju üldse vana hoonegi siin, et tükk aeg oli Hiiuma ju tapamajata. Ta oli ikka päris pikalt ilma tapamajata ja mina kui loomakasvataja ise vedasin oma loomi mandrile, et ma tean täpselt, kuidas see on, et kui loomad kätte saad, siis hakkad praamiga sõitma ja siis neid... No mis nüüd loomale stressi rohkem on? No just, et mis siis loomale nii kui rohkem stressi tekitab, eks ju. Eks see transport oligi põhiline, mis selle asja väga keeruliseks tegi. Aga noh, nüüd on jah, nüüd on... Muidugi veetakse ka praegu loomi mandrile, kohe kindlasti veetakse ja väga palju veetakse ja meile tuuakse ja noh, Saaremaal tuuakse ka meile, eks ju, ja osad meie inimesed jälle viivad Saaremaale, et sellest ei saa nagu mitte kunagi päris täpselt keegi aru saada, et mis loogika järgi see käib, aga noh, nii on. Tarvo, sina majandad Hiiuma ainsat tapamaja. Kui palju tuleb sulle siia mahelooma ja kui palju tuleb sulle siia noh, tavalist looma? Mahelooma, ma arvan, on kuskil 2/3 meile saabuvatest loomadest. 1/3 on mitte mahe, aga noh, Hiiuma mõistes tegelikult ma võin täitsa julgelt öelda, et enamus nendest mitte mahedetest on kasvatatud mahedaid reegleid järgides, aga lihtsalt inimesed ei suuda ennast läbi närida sellest paperimajandusest ja nad löövad käega, nad loobuvad. Kas vahe on ka? Mingisuguses tehnilises protsessis siin, kui nüüd sulle tuleb maheloom või tavaline loom? Jaa, meil on, kui on palju loomi tuleb, siis me teeme maheloomad ja tavaloomad eri päevadel. Aga kui on samal päeval, siis alati maheloomad ennem ja seejärel tavaloomad, sest noh, muidu vastupidi kui teha, siis tuleb kogu maja pesu teha vahepeal ja tapama ja elaks seda üle, sest noh, pesed ära, siis pead kuivatama ja ootama ja et sellel ei ole nagu mõtet. Mis see läbilaske võime teil siin Hiiuma tapamajas on? Meil on... ametlikult luba antud 10 veist ja 40 lammast päevas. Väike, me oleme väike tapamaja võrreldes suurte põhjamaade tapamajadega, kus läheb tuhandeid loomi päevas läbi. 10 veist ja 40 lammast, kas sul on kõik päevad täis pukitud? Ei ole. Kuna meil on töötajaid on ikkagi vähe, siis me ütleme ühel päeval on meil ütleme veiste nii-öelda altöötlemine, siis kuna ta on jahtunud järgmine päev, me teeme lambaid, kolmandal päeval me lõikame, neljandal päeval paneme kaubandusele, pakime, etiketime ja noh. Ja vahepeal veel see tavaline ja vahepeal just, veel see mahe. Just, ja siis vahepeal veel mandrile vedu, eks ju, ja... Kui hiidlaste toidukraam on mandri peal alati kuumkaup olnud, siis nüüd leiab üha enam hiidlasi kodusaare toodangu üles ka kohalikelt poelettidelt. Ammugi siis suvine turist, kes ainult seda päris ehedat kogeda soovibki. Näiteks Tuuletorni restoranis pakutavat veiseliha tartarri. Tago, kui sa seda liha siin puhastad, kas sa mõtled ka, et veel eile tõenäoliselt või üleile oli see loom siin samas kõrval kuskil Karjamaal, kas ta oli punase valge kirju või musta värvi? Ja seda ma kindlasti ei mõtle, mis värvi ta oli, aga seda ma mõtlen kindlasti, et ta siit otse meilt ju Karjamaal tuleb. Kui oluline see sulle kokkana on, et sa saad kasutada värsket toorainet? Kindlasti väga oluline, sest et maitsed, kõik see värskus, see jõuab ju külalisena palju paremini. No, hiidlastel on sool ka roheline või? Ikka, jah. Nii roheline, et isegi sool on roheline. Sul on tegelikult Hiiumaal töötades väga suur voli kasutada mitte ainult kohaliku liha, aga kui oluline siin see kohalik taim ja ürt ja ma ei tea, mis veel sinu toidulaual on. See on ülioluline. Et ütlen sulle, et ausalt vabadel päevadel leiad mida aiemalt, korjan erimeid ürte. Et seal on minu see senn, kus ma ennast maha laen ja... Kas see siin Tuuletorni menüüs on nagu pop-ode? Kindlasti on üks populaarsemaid meil. Ja... Mis sa aru, kas sellepärast ka, et inimene teabki, et see on kohalik liha? Et see on siit samast tulnud kuskilt? Ja kindlasti, et kui külalised tulevad meie juurde, siis nüüd küsivad kohe, et tahaks midagi kohalikku võtta. Mm-hmm. Et ja ma tahan neile seda kõike pakkuda, soolakurki. See näeb ikka pagana hea välja. See maitseb ka pagana hästi. Pagana hästi. Ja nüüd ürdis. Aga... Kõks. Oh jaa. Otsi! Liha pole muidugi ainus saadus, mida loomad inimesele pakkuda saavad. Kaldatalus toodetakse näiteks mahe piima, mis küll täna kõik Saaremaale viiakse. Aga kuule, miks hiidlase piim Saaremaale läheb? Ma saan aru, kui teie praam meile tuuakse. Läheb Saaremaale, seal pandeks seda pakki ja tuleb jumal tagas. Või ta läheb läbi Tallinna tegelikult. Jah, seal pakki läheb läbi Tallinna, see sentri jagab.
et tegelikult on veel valdkondi, kuidas seda transpordi jalajälge, mille lühendamisest me siin kogu aeg räägime, võiks teha nagu veelgi efektiivsemalt. No jah, võetku Saaremalt kohe tuu kui Jumal, aga kunagi käisid otse õppule, aga noor stüüdi käi kedagi. Kõik läheb sõnna sentrisse, seal jagatakse. Aga ega töö matit sega, sest seda on eluaeg tehtud. Mahepiima tootmine on küll veidi keerukam, sest lehmi ei tohi poputada mitte maheda kraamiga. Aga kui juurde maksad, leiab ka lüpsiroboti sööda anumasse ökoloogilist jõusööta. Kokku toodavad Mati paarsada veist umbes 4 tonni piima ööpäevas. Miks te üldse seda mahepiima teed läksite? Sest ma pole kunagi tahtnud mürki panna. Ma ei taha viljale mürki panna ja ma ei taha seda tavaväetest mulle nii. Ma panen, nüüd on olemas seda Hollandest tuleb kanasõnnik kuivatseks ära. Panen seda mahe ja seda ja siis omal tuleb ju läga. Panen läga ja siis saan rammu küll nii palju kui. Ei mulle meelde need teistmoodi. Et ma peaks neid pritsema ja ei ma ei taha. See aitab mul, ma olen niimoodi harjunud. Ma arvan, et see on kõige toredam harjumus mürgivabalt elada. Jah, lihtsalt võibolla nad ütlevad, et nii hirmus palju pean rohkem jälle harima, aga teete ei pea nii palju. Kui maha väike poiss oli, see on samamoodi. Niitsime käsitse vilja ära, panin kärpi ja isasmine nii tossi metstobune ja tegin ta mustaks. Ja see samamoodi käib praegu ka ja ei ma ei taha, teismoodi ma ei taha. Lapseliku uudishimu säilitamine on väärtoskus. Proovige järele, kui palju te suudate nädala aja jooksul uut õppida. Ja kohtume siis juba taas.